Etu hapta Nagaland te thunderstorm, lightning aro dangor hawa ahibole weather alert di kena ase. Ahibi details sabo reporter Aluna logote. Nagaland State Disaster Management pra pani giribole 17 March pra 21 March tak etu pani giribole prediction kura nisna etia Dimapur te bi pani gira laga moikhan witness kuri kena aha ase. Pani gira ekla nohoi na thunderstorm, lightning bi ahi ase aro koa nisna taikhan etu alag alag district te bi enika pani bishi giribole la prediction dina ase aro etu nimite public khan ke bi hoshiar thakibole laga precautionary measures lobole laga bi etu taikhan etu ekta precautionary measures di kena ase. Moikhan jana nisna alop age din te 1-2 days te alag alag jaga te pani aro hawa bishi ahi kena kunba ghor khan tu tar, kunba ghor khan tu bia kuri dia laga bi moikhan witness kuri na ase. Especially Peren district te, Mokokchung, Tuensang, alag alag district te bi etu hawa bishi ahi kena ghor khan loi ja laga bi moikhan report pai kena ase. Hoile bi etia tak tu eku casualties thaka la tu moikhan huni pa nai. Hoile bi ahibole din te Saturday din tak tu etu pani giribole la koi ase. Taikhan pra prediction dia hisab te etu 30 to 40 kilometer per hour etu hawa laga, tai laga force tu ahibole la koi ase. To moikhan specially rati te hawa bishi aha laga bi moikhan yate Dimapur te bi witness kuri na ase. Etia Dimapur te bi kunba jaga te tu drainage system bhal pra nabana nimite, especially main town te etu plaza laga point osor te bi moikhan etu hudai din flood thaka nisna ahi ja nisna, nala block hoi na pani ulai ja nisna, aji bi moikhan etu laga jaga te bi moikhan etu alag alag area te bi etu drainage clog hoi na, drainage block hoi na etu rasta te etu pani khan bishi ula laga bi moikhan dikhi pa ase. Continuously eneka Saturday din tak etu pani giri kena ahise koile toh Dimapur te moikhan ekta flood like situation alag alag jaga te aro witness kuribole bishi ase. Kile mane drainage, dry season time te drainage khan sapha na kuri na thaka time te eneka pani bishi girise koile toh nala tu hoile block hoi na public khan aro dikdar pai kena aha laga ase. Hoile bi etia tak tu hoile tu moikhan report aji pa tak tu hoile tu landslide hoi na rasta block hoi na etia tak tu moikhan etu pa nai. Hoile bi ahibole din te eneka continuously pani girise koile tu alag alag jaga te bi, especially National Highway 29 etu Chumukedima pra Kohima ja laga NH 29 te bi etu pathor khan giribole laga chances bishi ase. Ekta precaution measures loi na moikhan cholaile bishi bhal hobo. Nagaland State Disaster Management pra taikhan etu precautionary measures dia nisna, moikhan para tak tu open space te nathakibi koi ase, kile mane lightning aro thunderstorm ahise koile tu lagibole la chances bishi ase, aro hawa mara time te dangor ghas laga niche te bi nabohibole laga, nathakibole laga bi etu ekta precautionary measure di na ase. Aji laga weather update tu imane hobo, ahibole din te bi etu March 21 tak, Saturday tak ahibole laga koi ase. Kunba district te tu, tinta charta district te tu date 20 aro 21 te tu iman tu pani tu nagiribo koina bi ase. Hoile bi most likely all over Nagaland te eneka weather tu hoile tu thunderstorm, lightning aro pani giribole laga etu predict kurina ase. Public khan etu jani thaki kena alag alag jaga te jaile bi etu update thaki kena jaile hoshiar thakile bishi bhal hobo. Aji nimite weather update imane hobo. Moi Adonai, with camera person Johnson, for Hornbill TV, Dimapur.